ayiyo la iqhelileyo. Ngoba la iqhelileyo umuntu obona abantu abasebesuka ngapha beza ngapha besuka omama bephithizela, otata bephithizela, otisonelezela. bathenjiwe sitshizihlobo bathweni baxwele bathenjiwe andikhathali nokubani uyibona ngeyiphi indlela kodwa kona kwangoku abantwana bethu talupheuza bathenjiwe nguSathane. Mbona njani umuntu othenjiweyo? Ndibona ngoba abantwana ulutsha kweli xesha siphila kulo luphila kwi-drugs. 2 luphila ebufebeni. 3 luphila ekunxileni. 4 ngabathanda imali. 5 ngabathengisi ngomzimba, bathengisa imizimba ngenxa yokuthanda imali. Ngabantu abanenkohlakalo. Ndibona ngathoni loo nto? Ndibona ngoba umzukulwana ehambe yokukhama umakhulu ambulale ngenxa yepeyi yakhe.
lolonto lithi ngabantwana benkohlakalo funeka boqhuthwe omakhulu imali zabo zenkamnkam. Abantwana bangoku baphila ebuseleni ngamasela. Abantwana banamhlanje ngabantwana abangamameli bazali. Njalo aziphelanga futhi njalo. Yiloo nto xa ndijonga iBhayibhile ndibabona aba bantwana bethinjiwe. Ndibabona benjani abantwana bethu? Bathinjiwe. Okokugqibela ubabona njani abantu mfundisi xa bethinjiwe? Yabona umuntu othinjiweyo okuphansi kwegunya likaSathane. Uzombona ngoba angafuni nokuthatha, angafuni nokuze abe nomzi. Lo muntu uthinjiwe. Niyayazi Bob Makhawe, nani ngabantwana nani thini soba mdala ngoba kumzi ongangwakulobani. Niyayazi ngoba nani ngathinjwanga. Aba banamhlanje baphansi kwempilo. Ma izinto emhlabeni bazalwane zixaka, kumele kubuyelwe eBhayibhileni. Kuzokhangelwa intoba ngabana kwenzekeni elizweni. Ngicela ke kusifundwe kufundwe Isaiah 49 verse 24 to 26. Jeremiah 31 verse 16 to 17. Jeremiah 30 verse 10. Isaiah 54 verse 13. Isaiah 49 verse 9, 13, 17. Sigqibele ngendumiso 102 verse 17 no 28. Sifane. Amen. Ngoku kudingeka sijonge ukuthi uThixo ngabantu abatsha uthini. Cela ukufundelwa ke incwadi kaIsaiah 49 verse 24 to 26. Verse 24. Ungalohlutha na iqhoba lejoni, ungamkhulula na umthijwa kulowo umthimbileyo. Ukhona imibuzo emibini ithi xa umuntu iqhoba lithinjiwe, ungazukwazi na ukulithatha kwinjoni? Ungakwazi na ukulohlutha iqhoba kwinjoni? Umbuzo wesibili, ungamkhululana umthinjwa kulowo omthimbileyo? Ngoba ngoku into eshiyekileyo kumele ngokumaMjeyi uzanywe indlela yoba bakhululwe, ngoba abantu bathinjiwe. USathane ozidingela kunamandla emhlabeni abe engenawo. Okunye kufanele sikhangele xa bethinjiwe abantwana, siphinde sikhangele uthini yena uThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Kambe yena undikholwa ukuthi yiloo nto kanye ezakwenzeka. Amaxhoba othathwa kumajoni, abathinjwe bakhululwe kubathimbi. Amen. Nanso ke icebo likaThixo.
ithi incwadi yeBhayibhile kodwa noba amajoni ewathimbila amaxhoba noba bethinjiwe abantwana bethu udlomo kodwa uJehova uthini yena uthi yena uThixo yilotho kanye ezakwenzeka amaxhoba azothathwa kubathini likhona abazali ithemba uthi uThixo amaxhoba angabantwana bethu azothathwa kubathini abathinjiweyo bakhululwe kubathimbi. Into edingekayo kudingeka intoba abantwana mabakhululwe. Ubani umuntu onganixelela ukuthi xa ijoni libambile iqhoba lingohlutshwa kanjani xa umthimbi ethimbile iqhoba lingathathwa kanjani? Ubani onganixelela uba yeyiphi indlela ekumele senze ngayo? Indlela ekumele senze ngayo bangcwele yindlela ebendiyifundisile Friday, yindlela yoba siziphume iphulo siyolwa imfazwe noSathane sizothimba mamandla abantwana bethu. Yabona umuntu methinjiwe ungehluleka mamandla akho kwambono naphupha ayozazena lokuwe wena mzali utsho wena uthi hayi mntana xa iphupha lakho lihamba apha nam ndikhona uthi umncedise kulotho atsho lo mntwana benenkqubela nempumelelo. Amen. Nabantwana abananjongo abananto bafe inhliziyo. Baxabene nam abo balwa nawe usapho lwakho lona ndiluhlangule. Uthi uThixo baxabene abalwa nathi baxabene naye abanjani bangcwele abalwa nathi uthi intsapho zethu uzihlangule. Ukhona? Amen. Kudingeka thina uba siyozithatha ngantoni na? Ngokholo nangomthandazo siyobananda abantwana bethu. Abakucinezelayo ngobatsho bavukelane oqumba babe ngomnqayulambile noluntu lonke lutsho lundiqonde ukuba ndingundikhoyo okusindisayo mna. Bacinezele abantwana bethu bazotsho bathini na? Baqonde batsho bavukelane kube sisiphithiphithi ngenxa yoba bathathe abantwana dlomo abarongo. Bathathe abantwana abanjani? Abarongo babantwana bakaThixo. Wonke wayenza iJiphuta impazamo yathatha abantwana baka-Israyeli kanti ithatha abantwana abarongo bathinjwa bangamaqhoba bangabathinjwa eJiphuta iminyaka emininzi. Kodwa lafika ixesha mamjeyi likaThixo lokuhlangula abantwana baka-Israyeli lokuhlangula abathinjiweyo kubathimbi bakhululwa nguThixo ezinzulwini. Wathi uMoses makaye nini? Ezinzulwini. Ndimemelela into bamakwehluthwa abantwana ezinzulwini zobusuku. Masigqithi Jeremiah 31. Funda. Verse 16. Ufunda ikumane usima. Kuthiwa ke undikhoya ukuthi yena ukulila musa ukuba nyembezana. Namhlanje
manje abazali banyukelwa zipressure siswekile ngenxa yabantwana kodwa bithi lisilwenkosi nxe musulila masiye kuthini bazalwane ngeke uyilwe mamandla imfazi uthefa kumele wesula inyembezi uthathe izikwekwe zakho zomthandazo nefasting usukele ukohlutha abantwana bakho kumthimbi obathembile kodwa mawulila awungeke iqhobo lifumane uzogcinezela kudingeka ukuthi abazali sivuke sithi kaThixo sithi abethu mababuye ngoba sinothixo wethu othi nothulani nanithi xwaka mna ndizolilwela owethu umsebenzi kukukhwaza uthixo ongabonwayo ukuze azokuhlangula abathinjiweyo. Ingxamleko yakho iza kuvuzwa lowo ngumlomo kaNdikhoyo abantwana bakho bobuya kwilizwe lotshaba. Ithi vese abantwana bobuya abantwana bethu bobuya kwilizwe lotshaba lapho bathinjwe khona yo bathinjwe ngamankazana usubabone ufika kwaNando's must be uthi mawubajonga umntwana esiyaphaya ethilini uhamba ngenkwenkwe athi nefika phalo mntwana intombazana ifike ethilini inkwenkwe ikhupha ikhadi iswayipe kodwa soze mamfukutshwa aswayipele wena okanye atransferele wena mzali wakhe into afika yenze kuswayipele intombazane ukutya ithi makufika etafuleni intwebi ezinhloneli hlazo makufika etafuleni esifetyazana sikufote iqhaqha siphinde sifote yena xa eswayipa iqhaqha ngexesha esityalwa komadlavu kokutya kunzima ukuthi thina sisela amakhwelo xa sitya kokutya mamadlavu sele ekhostiwe uba hey isidomdi sibambile nasi siyaswayipa siyasikhutha abantu bonke bathi amen inkukhu ndiyayikhutha seyihambe esithubeni inhlobo iyakhuthwa sitshwe ezandla andixelela kula mantala ngaphangele kwathi inkwenkwe uyikhutha ngamanzi abandayo ashisayo azawukhaleza ibhunxuna kanti kufuneka uyidle ilanga nelanga usuyikhutha ngapho kashushu azozibhunxula intsimbi khuthe ngamanzi abandayo. Hallelujah. Le nto bazalwane uyibona uba yinhlungu intokazi zithengisa sifakelwe inzipho sifakelwe inwele zenzelwa yonke into kodwa kwamadlavu akukho kutya kudingwa igrosa yomntu othi imali yakhe namantombi usazobuyela ekhaya azojonga ipeyi kamadlavu. Ayikho mama into ongayenza ukuthinjiwe. Likho ithemba ngekamva lakho lo ngumlomo kaNdikhoyo kuba abantwana bakho baza kubuyela kwelokuzalwa. Hayi bazalwane lithi izulu lisekhona ithemba bomama linganikezeli masingathi bangcwele masingabanikezeli isekhona ithemba ngabantwana bethu ithi incwadi yeBhayibhile basazobuyela abantu bonke bathi amen basazobuyela bebuyela kwelokuzalwa bafike benza izinto masibi ezibonakalayo. Asazobuya abanye sele benikezele ningagive up into nayo masilwe ngabantwana bethu okuliwe ekhasi ngabantwana bethu. Amen. Asixolele ungabulali kuhlayo kuthoko kusesijamile ngenxa yabantwana bethu. Masidlule. Ncwadi
Jeremiah chapter 30 verse 10. Musa ukoyika ke sicala sami Yakobi, nawe Israyeli, Musa ukwantya, lo ngumlomo kaNdikhoyo. Ndiza kukuhlangula kwelo lizwe likude, ndiyikhulule inzala yakho kumazwe engabathinjwa kuwo. Ndenze njani? Ndikhulule inzala yakho, ndikhulule kwilizwe engabathinjwa kulo, ndikhulule. uThixo wethu bazalwane uthi masingaxhali inzala yethu, uzoyithini? Uzoyihlangula, uzoyikhulula kubathinjwa. Ithetha ukuthi lisekhona ithemba, noba bangadla ihunga kodwa likhona ithemba, as long uThixo esathi yena uzokwenza. Amen. Ningazibulali, nithi likhona ithemba. Funda. Ewe uYakobi woxhamla inzolo nolonwabo, kungabe kubekho bani umothusayo. Gqitha. Dlulela kwenye incwadi. Incwadi kaIsaya chapter 54 verse 13. Onyana bakho bayakufundiswa nguNdikhoyo, ikamva labo ndilithi jize ngenkqubela noxolo. Hayibo. Ithi mathe eBhabhilonyana bethu bayakufundiswa nguJehova uThixo wethu, uza kubafundisa izikamva labo aliphithise ngenkqubela noxolo. Yebazalwane, mabangananywa, kusekhona inkqubela noxolo phezu kwabo, utsho umlomo kaJehova uThixo. Amen. Funda. Isaiah 49 verse 9. Amabanjwa uwathethele uthi, yinkululeko, khululekani. Uthi kwabo basebumnyameni, phumani nize ekukhanyeni. Bona amabanjwa uwathethele uthi, yinkululeko, khululekani. Masibeke imiyalelo. Siyayalela masibili, makuyalelwe ulutsha uba malukhululeke. Njengoba bethinjiwe bengamabanjwa, masibeke umyalelo thina bamazi uThixo uba mabakhululeke abantwana bethu. memelelani ngovuyo ninamazulu. Hayi, inkululeko. Phinda. Verse 9. Amabanjwa uwathethele uthi, yinkululeko, khululekani. Uthi kwabo basebumnyameni, phumani nize ekukhanyeni. Amabanjwa uwathethele uthi, yinkululeko, khululekani. Uthi kwabo basebumnyameni, phumani nize ekukhanyeni. Basebumnyameni. Baphi apho bakhoyo? Kumele sibakleyime bazalwane into abamabaphume ebumnyameni beze ekhanyeni, batsho bayibone njalo uveuza indlela. Ziqale izinto zithini? Zitshintshe, babe nenkqubela, babe noxolo. 13. Memelelani ngovuyo ninamazulu, yeyezelani uhlahlambe wena mhlaba, hlokomani nivume ninazintaba. Kaloku uNdikhoyo uyabathuthuzela abantu bakhe, uhlabekile zinqaleko zensizana zakhe. uJehova uhlabekile bangcwele, zinsizana zinqaleko. Abazali kulo lonke ilizwe baxhwalekile. Mawubuza umzali ngamnye, ingxaki ngabantwana. Umzali ngamnye, ingxaki ngabantwana. Lithini lona izulu? Phinda. Memelelani ngovuyo ninamazulu, yeyezelani uhlahlambe wena mhlaba, hlokomani nivume ninazintaba.
kaloku uDikhoyo uyabathuthuzela abantu bakhe, uhlabekile zinxwaleko zentsazana zakhe. Niyathuthuzelwa. Yebantwana, yebo mama, izulu lisazonithuthuzela. Akudingeki uzibulale ngoba ezangomso azingeke manje izifane nezanamhla. Kukhona ithuthuzelo ezayo ngabantwana benu. Intona yohlala nethembeni, nihlale ekuclaimeni kuThixo abantwana benu ukuze bakhululwe ekuthinjweni. Amen. Bayenza onyana bakho, baza kuphinda bakuvuse, abakutshabalalisayo bayemka. Hayibo. Ithini? Bayenza onyana bakho, baza kuphinda bakuvuse, abakutshabalalisayo bayemka. Bayeza onyana bakho, baza kuphinda bakuvuse, abakutshabalalisayo, ababatshabalalisayo bayemka abakutshabalalisayo. Namhlanje kukho bangcwele imizwi ekusezihlungwini mamjeyi. Wathatha zonke inkomo zikatata uJiphethu wafundisa ngazo abantwana. Emva koko wakhulisa ngazo abantwana. Emva koko kwayitshabalala kwakho. Akukho nto noba basebenza bathinjiwe basebenzela amakhwenkwe asebenzela amantombazana. Ubomi babo bungcono. Wena mamadla awubaza ukwabantombi thina singena konandozi kulapho sifika sibabone khona njengoba kubekwe ukutya kugcwele itafile nebhiya nengaseka nezavane ezihlazi nazi zigcwele itafile. Odliwayo kaloku uzoshuthwa logxothwayo. Amen. So ujonga ikamva labantwana alibonakali. Bathinjiwe ngumthimba. Kodwa likhona abantwana ethemba. uThixo wethu uthi masithule sithi xhaka ngoba yena uzasilwela. Uthi uzolwa basazobuyela mamjeyi aba bantwana banakhela imizi emikhulu. Ake nenze nina lifunwa nguThixo. Ake ninxuse uThixo ngomthandazo. Amen. Indumiso 102 verse 17. Uyawuva umthandazo wendwayi azisabele nezicelo zazo. Uyathini uJehova? uThixo wethu bazalwane uThixo ophulaphula imithandazo yethu. Akadinwa imini nobusuku uphulaphula imithandazo yethu. Akadinwa ithi incwadi yeBhayibheli uyayiphulaphula nemithandazo yendwayi. Funda Verse 28. Insapho zethu zohlala zikhuselekile nenzala yabo yohlala phansi kwekhusi lakho. Asiphumuleni bangcwele. Ithi incwadi yeBhayibheli insapho zethu zohlala kathi ukweuza zikhuselekile nenzala yazo abazukulwana bohlala betheni na bekhuselekile. Yiyo loo nto ndithi mna makuphunywe iphulo kuliwe ngomthandazo ukuze kuhlanguleke ilizwe. Not uthandazelo wakho yedwa, makuthandazele izwe lonke. Kuba abantwana banamhlanje thalufukuthwa bakwesimo bakuso. Uthi wena mawucinga uthi ilizwe lophathwa ngobani. Uthi wena mawucinga uthi kwezicawe zizophathwa ngobani. Uthi ubutyebi benu enibusebenzayo
uzophathwa ngobani abangeneleyo ngoba namhlanje bona bahamba phambili bafike bathele kwabethu i-drugs bona bangangeni kwi-drugs bona basebenza. Haleluya. Kumele bazalwane silwe kweli lizwe, silwe ngolutsha lweli lizwe, singakhetha bethu kuphela ecaweni, silwele ilizwe lethu lase-South Africa, intoba makuhlangule uThixo abantwana bethu. Amen. Makabahlangule. Haleluya. Haleluya. Sizothandaza.